Дэриэбинэҕэ үлэ суох диэн ити этэллэр от эһиги булула. Дэриэбинэҕэ үлэни элбэх. Үлэ бүппэт дии. Үлэ бүппэт. Десе кэҥээбикки ата бу эһиил бар сос контракт бар буолун дес оннан дьиһин көрөн. Ийэбэр көмөлөһөбүн, аҕабар көмөлөһөбүн, хотоҥо ин сылдьааччыбыт. Силипка оҥором. Манна төһө батары? Манна да тонна, 1 тонна батар. Тылгы ииттэр үчүгэй батар. Иһака былыр былыргаттан ото кэлбит үгэһэ буолин. Хааммытыгар бар диэххэ. Аха хамбыһаан дьарыктанам тытыа киһи тэһин дьарыктаах буоллаххына эрэ айахпыт ииттэри буолуо диэммин. Көрдөһөн, ааттаһан, күндүлээтэҕим, маанылаатаҕым, көрдөстөҕүм буоллун. Улуу киһибит Сергей Зверев төрөөбүт-үөскээбит Түбэй Дьаарханыгар кэлэн турабыт. Оттон бу нэһилиэк тыа сирин түөлбэтэ быһыытынан ынаҕы сүүһүнү, сылгыны дэлэтэн, уустарын өрө тутан, ырыаны-тойугу, оһуохайы, культураны ыччакка тиэрдэн күн бүгүн тигинэччи үлэлээн олороллор. Онуоха бүгүҥҥү биэриибитигэр Түбэй Дьаархан олоҕун-дьаһаҕын сырдатыахпыт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Нэһилиэк хайдах эрэ наһаа сахалыы баайтыннаах быһыылаах. Эдэриттэн эмэниттэн тутулга оҕох бары хайдах эрэ үлэтэргэ дылы саха тыа сирин олохтоохторо диэн дьиҥнээхтии киһитиэн сөп. Аты баарын хахалыы хахалыы да атта эбит быһыылаах хахалыыны оҕолорбут хахалыы иитэ сатыыбыт улуу киһилээхпит иһэргэ дойдуттан буоламаахай да Түбэ Дьархан нэһилиэгэ күн бүгүн төһө элбэх киһи олороруй, туох дьарыктааҕый кэпсиэххэ. Уопсайынан Түбэ Дьархаҥҥа пропискалааҕынан 600-тэн тахха киһи олорор. 600 бэттэн тахха киһи. А так по факту олорунан буоллаҕына 300-тэн тахха 300 оҕо эттэ хас киһи олорор манна. Олорооччунан. Сүрүн дьарыккыт тугуй? Таби сүрүн дьарыкпыт диэн тыа хаһаайыстыбатын бу сылгы иитиитэ, ынах көрөөһүнэ, уонна бу өрүстээх үрэхтээх буоламмыт ким ким балыктыыр хайыытын айылҕаттан аһаан иһэн олоробут онно. Я отунан тахсаатый да. Сүүс рулонна кыстыбыт. Кыстыбыта 100 рулон. А? 100 рулон да? 100, 110 эринтэ. Ону бэйэ тоттубут да? Бэйэ тоттубут. Хайын буолан оттубут. Аһара түһэр буолааллар. Халыҥ маайка. Уонна хаас эрдэ бай ириэрэн баран тоҥораҥа. Ол иһин төһө кыаллана аһата тубут бэйэлэрэ. Хаһан аһыыллары ыархан оҕуспа. Дьэл былыр аҕалаллар, төрүүллэр иһэр тыгын охтордо. Оны эбии аһатабыт. Төбөлүүн уксуйа түөрдөн чөтөллөхпүт. Түө түөрдэхпит. Бу биир эдэрдэрбитин холбоору бу киллэрэ хаайан туруот биир үөрдэрбит. Оны били ааталыы түһэн баран тааттым. Ханна сылдьалларый? Да, чугас сылдьаллар. Бөһүөлэктэн ырааппаттар. Очо бу бөһүөлэккэ олорон көрөҕүт истэҕит. База иһин туттубат кытта. Отон хороҕу үөрдэрбит тыаҕа сылдьаллар бу дьүргэн. Онтуларбытын хаҥа дьыл кэннэ күүскэ хаталыктаахпыт. Мантан сылдьат. Мантан сылдьан эргийэн дьиэбититтэн эргийэ сылдьан аатабыт. Хайдах эбитий сылгы тутар осуонан барыстаах эбит. Эдэргиттэн хаҕалаабыт эбиккит Тонну курдук аата. Уонтан тахалыы буолла көрбүт. Тылгы ииттэр үчүгэй бата. Иһака былыр-былыргаттан идьэ кэлбит үгэһэ буолин. Хааммытыгар баар диэххэ иитэрдэн. Дьэ барыһын туһунан көрсөххө кини хайдаҕый холобура аһын өлүн таптаххана дьигинэн төсүү була дии көрүүтэ бар. Отон ылгы туох ба айылҕаттан иһэн тутулуктаах ба хайдах дьыл кэлэриттэн дьыла үчүгэй буолан төрүөҕэ үчүгэй буолар элбэх убаһаны биэрэр. Оттон дьыл мөлтөх буолан тэмэ оннук. Аты быйыл хайдах курдуй? Быйыл үчүгэй, от качествота да үчүгэй, от да үүннэ. Онон быйыл үчүгэй. Бизнес курдук көрөххө сөп да? Ото бизнес курдук көрө буоллахха ото элбээ иитиэххэ Биһиги өннөрө бэйэбит туохпутун дьарык курдук көрөбүт буоллаа. Тыа олорор дьоммутуттан тэһиммит уор хаһаайыстыбалаах. Булахыннана. Ки хайдах ханнаҕыный ханна батарабыт? Эппитин отон Ньурбаннан Хантаарынан батарабыт. Отон промышленнай тэрилтэлэрин кытта үллэххэ хаппыла дии. Тонну үлэлиэххэ паха. Ону холоро бу манна элбэтэр улаатыннары кэҥэтэр кыах бар да эһин нэһилиэктир. Тонну кыах та булаан бар диэххэ. Булааҥҥа бар. Кэҥэтэр элбэтэр кыах. Оттуур сирин тиийэр. Оттуур сир тиийэр. Оттуур сир бар. Хайдах туох бородолары дыбы? Туох хака бородолары бар барыта. Ханнык тиибүй олаты? Мегежек да? Мегежек да бар. Онна мантан өрүктәйлер баллар. Онна манна местныйдар бар. Местныйдарга ханныктын? Местныйдар бут отол мегежек иин буккастактырма. Аны ханабын жетин да? Уханабын аа. Аха, тугу ханаганы касар. Отон туох мебель бексин, остуол, устуул. Мээкке мебели мен оробу диван, кириэһилэ. Дьон туу хакаастыырна тоҥораатыгын. Ордук кимнэ хакаастыыллары бир дыллахтарын. Манна да хакаастыыллар, Ньурбалар, Дьокуускайга, Сунтаарга. Үчүгэй. Барыс кыыра Барыс тэбии барыс курдук буолар да. Олох маһанан маһанан да или биле туохта ЛДСП ДСП диэн курдук Маһанан. Маһанан. Массив. Массив. Оны быйыл уһамакка дьэбилдетин да? Быйыл пока туу бириэмэ хоқ үлэлэҕин боламмыт. Өсө тугуллиин? Ветеринардыы манна. Ээ, бэнге. Сөп, сөп. Отон ветеринар буллаххына ча туруктарын баран биле булан нэһилиэк кылгытын сүөһүтүн. Билем була. Хайдах быһылааҕый? Ата билигин үчүгэйдэр туруктара осяна үчүгэй буолла быйыл. Дьылыттан. Дьылыттан Аатыгар Түбэй Дьаархан диэн Түбэ диэн били хадьары уһук диэн курдук өйдөбүллээх. Ата уруккутуна Түбэ диэн ааттыылар, Түбэй диэн диэн эмиэ бар. Дьаархан диэн? Отон Дьаархан диэн били хас да Дьаархан бар. Бырааттыы Дьаархаттар диэннэр баар. Эмиэ киһи ааты диэн. Аха, ким диэкиттэн кэлбиттэр нара. Эмиэ били ким диэкиттэн, эмиэ Дыгынтан хибээстэхтэр. Вот. Ити кимиҥ хибиэрэбиҥ төрдүлэрэ. Вот. Манна тохтоон хаалбыт хибиэрэптэр эмиэ дьаарханнар туохтара ыдьааннарыттан тарханан барбыт. Үс дьаархан баар дииллэр этэ. Төрүт олохтоохтор хахалар булахтара дии. Оттон дьэ итиннэ эмиэ араас отон онон туох дииллэр буолла дии. Тоҥустар эмиэ олоро сылдьыбыттара, тоҥустар бааллара эрэ диэн кэпсииллэр. Ол кытта бу куон олордохторо дии. Ото бүттүн эмиэ ол туох туох хахлар диэн ааттыылар этэ билэ баа. Табалаах сахалар. Аа диэн ааттыылар этэ. Тугунан бу? Бу элбитеди. Ата бу мантан растыыбын игин. Хыа болан алан. Хотор-хотор растыгын да? А, хотор-хотор растыгын. Ата хара дигин били. Эмисигин боллаанан ден быһыа баҕата болаабыт. Ол иһин тыа ууһа атымаа олор быһа тэбэр Бу хайдах ылбыккыны маннык станыбы? Бу маны бэйэм туохпуна үппүнэ хаччыбына үүт туттаран хаһайыстыбалаах киһиэхэ наада диэммин это. Оны нэһилиэккэр өҥө оҥороҕун да? А? Элбэтэр өҥөнү оҥороҕун А, элбэтэр өҥөнү оҥорон ба. Анда деревняҕа наадалаах устуга. Билин хүгэннэн эттир киһи диэн суох. Билин онук буоллаҕа дии. Урби оҕордахпытына. Оҕордахпытына дигинэ. Сүгэнин эттээн эрэ бэҕэр. Хайдах эбити бэҕэр баара? Ха бэҕэр баара харыба. Онна манна бара кэлэ хатаабаккы. Манна дьиэҕэ сылдьаан көнүөктэр. Оннук самозанятай быһыытынан дьарыктанар эбиккин дии? А? Самозанятай быһыытынан дьарыктанаҕын да? Ага. Самозанятай. Хайдах эбитий самозанятай буолар? А, то үчүгэй бу. Бэйэ дьиэ таһыгар мэлдьи бааргын диэби курдук дьарыгын элбэх. Дьон хатыырын барда хатыы хатыыгын диэн курдук. Дэриэбинэҕэ үлэ суох диэн итиэтэллэр от эһүү ылыла. Дэриэбинэҕэ үлэни элбэх. Үлэ бүппэт диэ. Үлэ бүппэт. Сарсыардаттан киэһээҥҥи дьиэбэр чэй диэрэ киирэбин диэн курдук. Оҕолоргун үлэҕэ түһэрэҕин дуттун? А? Оҕолоргун үлэҕэ сыһыараҕын? Да, көмөлөһүннэрэн босой. Манна улахан уолуум кыргыттары маны иккис кыыһым били хууйарыгар көмөлөһөбүн онтука кырда хамнастааҕый. Хамнастыыбын диэ. Хууйалларыгар, ыраастыылларыгар. Улахан уолум таххан көмөлөһөөччү. Бастайы кылаас улахан уолум. Ол кыралар да оҕолорун? А? Оҕолорун кыралар да? Хаамай кырам хаһай. Иккитэ. То улаханын хаһай? Улаханым туох студентка курс быйыл это бу кэлэр сылга бүтэриэхтээх. Билигин ити диэн дэриэбинэҕэ рисование черчение учууталынан үлэлиир. Хотонум хуама буолан манныгынан ытан уопсайынан оҥорбутум ыраатта манныгы. Саха септиктен аттах. Бэйэм аттаабытым аха. Манна помояларын куталлар. Ууларын хаардарын дэриэбинэ иһэ ыраас диэбит курдук буолар. Онно манна бөхтөрүн бырахпаттар, улахан били бөхтөрүн быраҕан баран уматаҥа иһэллэр манна иһигэр бээтигэр. Онно били аналлаах миэстэҕэ таһааран хосторон. Аа, формалаахпын аха. Аа, деттигэр ити истиэнэлэрин таптайабын онтон бу мантыгынан атахпынан размердаах манна хастар атыллаатахха бачча буолар диэн. Аа, быйыл киллэрбитим аха. Хаҥа хотун. Дьэ хайдах хайдах кыстаан эрэҕин? Ата үчүгэйдик кыстаан эрэбин. Үчүгэй курдук тымныы буола туманны хотону бу үтүмэ дьаакаҥа дьэ аҕайаххыы тутунна бу хасиэппин кытта маннык карказнай диэн уонна үксэ манна хыбах хыбаҕынан ата хыбыырын эмиэ үлэлээҕэ бэл үлэтэ бэт айака Оннук була дьэ хамай. Үлэни чэпчэтинэн диэбит курдук. Онно ёмкаспын ииммарда ууга оппун ииммардын иһигэр киллэрэр гыммытым тыраахтыгын. Ёмкаспын уу куттараҥа Урут барыта таһыы гаражтан барыта уу таһааҕын таһырдьаттан откун киллэрэҕин. Очо бу окко хайдах ханан дии көрдүм? Оппун бу манан ити улахан аннах дете. Тракторынан били Автоматически тутуйду. Э, хуо. Тракторынан били куун батарын курдук. Оттор бу манан нятылаҥаһын. Биэс иен рулону. Онтуйу хас хонукку тиэри бу? Неделя була? Э, биир неделя. Биир неделя атаһара трактор гинне. Оо, бэрдэй Очоҕуна таһырдьаттан на хотон иһигэр үлэм иһэн диэ. Аа, хотон иһигэр дьаам барыта. Урут били тоҥо-тоҥо таһырдьатахханы били дьаабылынар курдук буотах. Күҥҥэ хаста хата? Күҥҥэ ките хасыр да хатабын. Онно киһи. Онно киһи. Это киһи була эбит эбит. Ото уулуллара? Уулуллара таһырдьа улахаттар таһырдьатаххаллар. Ойбоҥҥо өрүскэ. Чугас өрүспүт манна. Көрбүтүҥ ол. Чугас-чугас. Уонна ити борооскуларым ити ёмкостаахтар. Икки тонналаах ёмкос киллэрбитим биир ыйга биир ый тиийэр оруобуна биир ый буолар. Да бу оккун төһөнөн тахсаҕыный? Оппуната бу пресс-подборщик бу хаҥалбытым ити сос контракт диэннэн киисэммин. Өссө дии. Ол ыламмын дьэ бу хаҥа кыстаҕа элбэҕи хайаатым икки эриттэрдим оҥоттон. Икки сурулун диye. Аа, икки сурулун барыта. Ото тиийиэхтээх, дьэ мин ото били үс биоһоон гынаары гыммытым онтум билбэппин бу төһөтүн манныгынан кыстаан көрөлүкпүн мен мэлдьи били кээһилэ хотунан. Аха. Очоонно хин ыратта да нохтуппутун? Э, ыраатым ба. Өтөн манныкпыттан хыстабын ба. Урут дьон морем хотонноохтор этэ. Ийэ баҕа манна хотоннорун отон хааһаран уже хайыыбыт, эһэбит диэбиттэрэ. Саха хай били. Чордо бир. Оло эдэр дьоннор хотон туталлара ити үчүгэй. Э, үчүгэй хотон. Деревняҕа олорор киһи хотонноох буолуохтаах. Оннук ба. Көрөр отон самозанятый быһыытынан хотонун хайыр хайда эбити били индивидуальный предприниматель буолуохтааххын диэччилэр дии. Вот хотону мин үксүн бэйэм туохпунан туппутум. Ити материалын хороҕон ити көрөрүҥ ол бу. Трассаттан хойбутум. Таах бөх буолуо этэ. Хиэмэн таку, хиэмэн такула. Хиэмэн туга диye. Уонна бу лампалар быылар. Уонна баспын барытын бэйэм кэрдэбин иин кынабын. Раз походу эбитти. Бэйэм трактордаахпын. Бэйэҥ хотоҕун дьанда үлэһит. Ээ хуох хотоҕун. Төһө бэлээ? Ыырга хадыгыны илиннен ду дойканын? Илиннен. Илиннен инде. Билин кыһын ыгын деми? Ээ билини оппум. Билини маттар. Ото үй туталлар эбит ити. Тутан хата хайын хайын. Ото бу быһылга туунан төбөннөн ыла хадьыбытым. Онно беребеккелен көрдүм төбөннөн ыла барыстаабыт үүтүнэн да. Үүтүнэн ордук эбит. Ээ да? Аха. Үүтүн хачыта үчүдү кэмигэр кэлэр. Аа кэлэ турар. Ата кыратык задержка быйыл кыратык задержкалаатылар булаатан береллер. Эм бир береллер хачу. Эм бир ылыахтаахпын диэҥҥин кэтээһэ Манык ааҕынан көрөҕүн да холобура хаччытыгар таһаардаххына бу ынах тутар барыстаах балар сылгыннан барыстаах буолаарай? Ээ, сылгыннан сылгыннан мин маҕан бастаан били дьонум үллэрдэхтэрэ дии хаһаайыстыбаҕа. Короче, дьонум эми алта оҕолоохтор бу. Оны үс оҕоҕо үллэртээн аспыттара. Деревняҕа манна эдьиийбэр, улахан эдьиийим баар, эмиэ хотонноох. Биир эдьиийим Түбэйгэ баар. Хотоннонор дьоҥҥо үллэртээн кэспиттэрэ. Уонна бу элбээтиннэрэммит. Оттон сылгы туох баан бастаан тэринэрбэр бастаан сылгыннан гынаары гыммытым. Онтукам көрөн истэн көрдөххө сылгыҥ ордук үлэлээбит. Маны хотоҥҥо баайан туран көрөм. Сылгын ханнара ол пакый ханнара баран хаалалларбыт бэдьиэ. Оны көрдүөххэ наада, булуохха наада. Өссө манна дьиэҥ таһыгар көрө сылдьыбытыҥ ордук. Отон оҕолоргун сыһыраҕын да хотон Э, хыстан буоллаады. Хайын хайын таһаартыыбын дьэ хот тарбыйаҕа хаталлар киналлар оттоһоллор. Отон оҕолор барытын чэ үлэҕэ ыһыартыыбыт. Папа папалары ханнара бултубар даана хынньаналлар паху папа өр буола барый баалыста дииллэр. Хынньан этибит. Ото үлэлии үөрэниэхтээх. Үлэлиэхтээх. Ото хайынын эмиэ маннык көрөҕүн хайылыкка тахсал. Э манна. Сыһыыга бараллар. Киэһэ ылгылыыбыт. Ылыыбыт, онтон төптөрүн салыыбыт. Илиннен ырден эмиэ икки бит, э? Ата элбэхпит ти. Оҕолор кыргыттар ясын. Түөрт кистаах, икки буоллаах. Бары ыыллар да. Бар. Атан хороҕой, хороҕой ыыбат деп курдук. Та быйыл баар аппаратылар инибин. Өссө элбэтиэм оннан ахтарбын. Ото бу отучча төбөҕө диэн туттубутум ээ. Билин киэн баатык тураллар эбит. Аха киэн баатыраллар онтон элбэтим. Ото хороҕой дэһэлэрбин хааллартаатым, ииннаатым, ол элбэтэбин диэн. Отол аты ына эккин атылы булан ди. Ат атылаан аа. Ханна батыран? Ото дьоннор бар аймактарым ылаллар иттим. Постоянно дьоннор баалар. Эн киһи бэйэтигэр тиийэн олорор. Эй, олорон бу. Это главное үлэлиэххэ наада. Үлэлээтэххэ баар хамсандахха. Бииригэ субсидия көмөтү көрдөөн баран көрөҥөрдөхө туох ким кэл аҕалан биэриэ. Это субсидия биэримит ылбын да. Оттон мен эти пресс-подборщик ыллым ити Эти тугунан дии. Уонна эти емко соҥорооһону мен эти самозанятнайнанын бутум. Аппаратын. Быйыл ыллым да туоҕу пресс-подборщиги. Онтон тукан хынньалаң хата пресс-подборщик ылла оттоон хынньалар буоллубут дьон оҕолорбут үөрэллэрбит. Ата билин хаҥа хирдаахпын онтукам ол рукопашнай онтука бар үлэлиир хаахпыт. Онук элбэх сирдээҕи биир охсуутун ордук. Бу төһө улахан гараһай да хас тахыстааҕый объема? Уон да уон, уон да уон. Үс квадрат. Оһоххо чугаһыххара. Оҕон эмиэ интириэһинэй оһох эбитэ. Киһи квартир бар буолуо диигин даҕаны. Оһо буолуо. Хайдах оҥорбуккутуй кэссээр кырдык. Тоҕо үчүгэйдээҕий? Туох тиэххэ билбэт онто манна били биир бырааппын аҕалан бу аамынһы баркалаппытым. Роман диэн ЖК үлэлиир быраап. Онно тэлгэһэтигэр үс бочка баарын көрөммүн оны ылбытым. Уонна биир киэһэ кэлэ хыбаркалаан ол Анатолий бынан иилбиппит. Бу кини бу маһын маннар оттубун. Маннар оттобун. Манна таккар итиитэ. Бу уже итиитэ орон. Бу уже үһүс көһө өрүүтүгэр бу уже итиитэ суох. Ото ол онно уже хөрүүн. Теплоотдачатын үксүн гараж иһигэр халлары бу. Турбанан таккар уже халгына. Өрүүнэр таххан дима. Уонна бу эбии туох хайаабыт? Теплый пол. Бу котел кэннир хыбаркалаан бербиппит ол. Гаражка теплый пол дии. Романны быраптына бу кэлэн бу киирэр. Бу киирэн бу өттөн хылытан уже ол техника киирбит туохтар иһин туохтар хуохтар хаардар сразу ууллан иһэр. Хата гаражка теплый гараж получай була, э? Ититин тута Төбүһэттэн отон биир доттовун киһэ тедиев курдук. Уонна хасардаҥылы хол жөккө оттуу күмэдылы оттуга которугун. Э, чөбүр сукка. Төһүр бөтүт таас тура ититин тутан. Баш аана халуба полар икки хукка оһох оттуохпуна. Ото бу теплый полга хаял сойдоҕуна ин тоҥон халбат игинде. Э, ото туохты. Антифриз куппуппут. Ай, өссө дии. Эбэт боростой оҥоһуга. Онну да эбит. Тугу ветеринарбин эбитисе. Эй, манын диэлэ, нэһиликке диэ. Оттон бу самозанятый быһыытынан тугу үллигин? Бу туох хаар күттэр эбит дэриэбинэ эбитигэр. Бу администрацияны кытта договордаһан. Кыһыҥҥы өттүгэр. Бэйэн трактор трактор буолу? Бэйэм киэнэ бу хас сыллаахха ыллым этэ. Кытыгынча хүрбү сыллаах кылбытым туохха. Били молодая семья диэн кыттан хаччы түһэр онон эбэн хабан. Оро ол күҥҥэ дьоммут гарааһым ойбут оһонно эбэн хабан. Десе биир массыыналаатым онтука баатылаан бан булбутум. Эти курдук. Уонна баатыбаал ылбытым. Хасыллааххата. Хүрбэт түөт сыллааххата ылан баран бу дэриэбинэ оннук өҥө оҥоробут. Ол сенен туох була дии? Туох бар үлэни барытын трактор оҥорор була дии? Тадигин оннук потон хотонноохпут иһин да хотонбут иһин үллэтээри бүтэн Бэҕит гени бар. Бэйэбит эбэн хабан бу иилбиппит. Бартер универсальный үлэлээтин Бу хайдах төһө хаччын өлөрөрүй? Те ортотунан үс үс тыгынча курдук. Кыс кыс устата. Устата болар. Та хайдах хаар түһэриттэн онтон элэр кээрэл бэри ытаҥа айаххынап. Хаар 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 аҕыйах буоллаҕына аҕыйахта күттэр аҕама. Элбэх буолла элбэх та Халярка ханталааты? Бу туох таапарапкаттан Ньурбаттан, Кутанаттан. Вот. Түксэһэлэр кэвэр хачыта. Оннук була. Илин бэһэлэр кыһын түрдээн. Манна кэлбэк була диэхэ. Ховуоппа. Бэйэ тулан аҕалабыт. Туунан бочканан да? Бочканан а. Ча ортотунан туонна курду хайы үрдэрэ быһылах кыс устата. Мааһы кыстыыбын, хотоҥҥо сылдьабын. Хотоҥҥо тугунан? А? Хотоҥҥо тугунан? От таһаарабын, куган оту таһаарабын. Ото бу маска ханта кэллин? Маска ханта кэллин? Хантан? Doğru не маска. Онна че гараж ханна ханна келлерегани мас дьиэҕэр эмиэ да? Дьиэҕэ эмиэ. Онно хайтаҕын ду? Хайтыллыбыт. Э, хай хайпаппын мин. Хотоҥҥо быйыл хаҥа ырыттын да? Хайдах эбитий хотоҥҥо? Үчэй. Бу быйылгыттан хотон туттан дьарыгырай дьабын хаҥа. Хаҥа хотон диэ. Хаҥа хотон. Осенан ынах диэҥ очо хаҥа киирдин да? Хаҥа киирдин. Билигин 19 төбөһүүһүлээхпин. Өссө диэ. Онтон ол эһиил баҕар элбээтинэрбит кии диэн Хайдах эбит баҕа ханалаахпын. Төбүлбэтим хаҥа хагалаап буолан улахана тосто иликпин. Туох ханааттан ынах тутарга хаҥын? То дерибин дьарыгырыллара бар бу. Туонна хотон баара үчүгэй буолта, хүүһэ баара. Хайда атын деревнялары көрдөххө бүтүнэ хүүһүлэри хуон истэн. Биһиэ тиһин баар курдукта. Эн хайдах ыллыҥын аккын? Атылаһан да? Э, так бу былырыын хорҕотун былырыын атыласпытым. Ото быйылгытын ити СКПК Михаил Пантелеймон Комин диэнтэн эмиэ ылбытым тарбиахтарынан. Уонна бу дьонтон биирдиилээн дьоннортон ылатылаабыт. Үчүгэй диэн таһа улаппаппын үөһүлэрбин. Хотон иһигэр онно тураллар. Ферма киэнэ курдук. Хаҥа тугары саҥа технология диye курдук да? Э, вот били туоҥус туутум да били. Уу таһар бодобуос диye курдук. Онту кайбынан хүүрбэ күнгэ биирдэ уу баһан таһаран киллэрин онно уураҥа эһэн. Хотон миһетте билим бар да көрдөрүө. Бу былырын уотлаабыттарын тураллар. Ата былырын дьоҥо кыстатаан. Ата дьэ быйылгыттан бэйэ. Бу бодобуос курдук. Бу хылангандан харжалаах ити күкүрүн иһигэр. Онно ити кутаталыыбын. Таһдьа уулаабаттар. Постоянно дьиэҕэ туралларын. Отон хас сүһүн диэтин 19 19 төбө. 19 төбөнү кыстатан турал. Үүккэ хайыны? Э, хо үүтин тутар хобайды бу. Э, собайдар диye. Э, табы быйлар хага котоннумне. Ача ыгабакка ним Хуох котуохта ыганыр хо. Ата бу ынак болак таахтарым тураллар да бу. Тейтөрүллэрин янтан. Ата буланын хайдагай? Ата десе кеңебикки. Ата бу эхил бар сос контракт бар болун дес ондан нехин көрүм. Тоон үбүләтәхтәрнә субатларын бир бикки хитен багахан ала. Булатнар гырына. Тондо курду. Биир интригэни диэн оҕолоргун эмиэ баран сахалыы ааттыыр эбиккитти. Аа. Бэйэҥ сахалыы ааттана диэн туран. Аа тондук. Тоҕо ити хана хайдаҕый? Хаһан кэлбитий? Это билбет ото уруккуттан ондукка тоҕора хака буолама хакалааттаах буолуохтаахпыт диэн хакалыы бүтүннэ. Битиһин кыралаан хака баран эрэ буолаата элбээтэр элбээн иһэр курдукпут. Телевизорга да көрдөххө хакалааттаах киһи элбээтэр элбээн иһэр курдукты. Онно оҕолорго тиийэ аҕа дииллэр. Мама, папа диэн билбэттэрэ да уол хорохторо. Ийэ аҕа диэннэн. Вот аҥараллан. Сенин дьиэн таһыгар булахтаах иин сахалыы тыыннаах киһи буолар. Онно курдук оҕуса. Ити туохтан кэлэр быһылааҕый? Ити инник өй хана хайдах кэлэрий? Хайдах диэн этиэххэби? Онно манна ырыттаххана те не билэҕин быһылаах. Ити урут били туохха сылдьабыппа. Алтай республикатына, Кытайга да ырыттахпытына, уон атын Россия регионнары ырыттахпытына бары бэйэлэрин туохтанан тутан олороллор да. Биһиэхэ хахаларга эрэнэ. Туохта мин православный итэҕэлэ да уһах киһи му. Уонна православие ааттаах хайдах дьахпыный? Ол иһин хайдар хака буолумуран, айыы итэҕэллээх буолумуран, хахала ааттаах дьарым үчүгэй курдук. Дьиэҕэ улахан кыскын дии. Тугу үлэлиигит, хамныыгыт? Ийэбэр көмөлөһөбүн, аҕабар көмөлөһөбүн, хотоҥо иһин сылдьааччыбыт, оҕо иһин көрөөччүбүт. Хотоҥҥо тугу көмөлөһөҕүтүй? Тарбыйахтары улатааччыбыт уонна отугааччыгыбыт. Уонна хаахтарын тарыйан баран таһаарааччыбыт. Үчүгэй да ньирэйдэри иһин көрөр аһата. Хотоҥҥо сылгы билигин дэтин да. Бра, өссө бири брат да, эми үс үс ол да. О, айылтычан хотак кесебит. Браттары көрөр хайда бит. Чөй. Тылгын истеллер да. Истеллер. Привет, Тимоник. Да. Сахан хаайаччы. Ити оҕолоргутун үчү бары сахалыы иитирибиккитти. Оҕолор бары сахалыы ааттаах. Ийэҕэ дьиллэ. Ити холобура оҕо иитиитигэр хайдах туох үлэни ыытаҕытый бэйэҕит дьиэҕит иһигэр? Ото барытын хахалыы кэсэтэбит. Хахалыы бу телевизорга каналларын көрөбүт. Били уу хахалыы бэйэбит ийэҕэ дэттэрэммит кэсэтэбит. Оны ийэҕэ диэни олох үчүдүк ылыналлар эбит да? Ылынан бастаан була улахан уолбут хаҥарбыта. Дьыссаакка сылдьан биэс сааһын туолан баран эмискэ баҕайы ийээ мама мин эйигин ийээ диириппин диэбитэ. Бэйэтэ. Аха. Онно ол күнтэн ылата уже мыннык инниктен ааттаан киирэн барбыта. Ийэ диэн. Онтон бу уже кыраларбыт били эдьиийдэрин умайдарын көрөн үөрэнэн истэн үтүктэн уже бээлэрэ саҥараллар. Онно наһаа үчүгдүк үлэҕэ иитэр эбиккит үлэлээн дьиэ таһыгар ити ынах сүөһү тутан холобур эдэр дьоҥҥо ынах сүөһү тутар диэн арый тун сэдэх көстүү буоллаҕа дии. Бэйэбит астаах, эттээх, барыта бэйэбититтэн буолан буллаа дии да. Үлэлээн, хамсаан. Бэйэм бэйэм киэнэ диэтэххэ оттон үлэлиигин буллаа дии. Аты ким үлэлээх эбиккит? Үлэҕит быыһыгар итини бириэмэ булаҕар хайдаҕый? Атын аттаранан сылдьабыт. Мин буллаҕына били хастыыр да түтүгэр сылдьабын сэ үлэбэр. Ол кэмҥэ кэргэним баар, онтон уже били эбиттэн киэһэ кэллэхпинэ кини хайыыр иин дьиэ курдук аттарынан сылдьыбыт. Мэһэйдээбэт үлэҕэ. Ох, мэһэйдээбэт. Икки суол үс саастаах. Ол күн эмиэ вообще олох бэйэтэ ис сүрэҕиттэн. Сайын били ыгаттаҕа эбээбитигэр таххабыт. Онно буоллаҕына били тарбыйахтарын иин барытын бэйэтэ хайыыр этэ. Кэлин, кэлин диэтэ даҕаны сүүрэн кэлэллэр игин. Ыстыгастар. Ол ата төрөппүт бэйэтин нүгүллээтэн оҕо иһин биир ыстар эбит да. Тэһин биир дьонун көрөн хайыр булһаайдыбыт да. Дьэ бу курдук йогурту оҥорон таһаарар Milk Ас диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ кэлэммит үлэ-хамнас бара турарыгар түбэстибит. Ол курдук билигин сарсыарда кыһыннары үүт тутан эрийэ сылдьаллар эбит. Онон үлэһиттэр хара сарсыардаттан үлэлэрэ түбүгүттэрэ салҕанан барар. Бу билигин үүтү эрийэн бараҥҥыт хайыгыты астан киирэн бараҕыттар? Туох хоннорон бараммыт хайыыбыт? Ото бу сливка оҥоробут. Бу нэдиэлэ бүтэһигэр барара буолуо Ньурбаҕа. Хаһаайыстыбаҕыт буолбакка бу именно соҕотуопкалыыр тэрилтэнэн үлэлэтэ Хаһаайыстыбалартан тутаҕыт буллар. Дьэ туох аһы астыгытый тугу бэлэмниигитий кэпсээрэ? Биһиги сылга 288 тонна үүтү тутабыт, түүргэ түөрт ыалтан. Билигин буоллаҕынан күннээҕи эбит 200-тэн 300-тэн тахха. Продукциябыт йогурт, кефир, сливки, арыы уонна творог. Манна ханна баттараҕытый? Маннааҕы маҕаһыыҥҥа барар уонна Ньурбаҕа Ньурба маҕаһыыннарыгар барар. Оттон ыйга төһөл баҕаҥ таһараҕыт уолатын? Нэдиэлэ нэдиэлэ аайы барар. Нэдиэлэҕэ төһөл бак барар? Нэдиэлэ аайы түөрт таара йогурт, кефир, уонтан тахха таара сливки. Таараҕа төһөл бак киирэрий доо? Йогуртка 15, кефиргэ эмиэ 15, сливкигэ сүүрбэ түөрт. Хамаҕатык атылана? Хамаҕаттык барар, аһаа. Ото кыһыннары үүт тутар диэн интэриэһинэй эбит. Кыһын үүт ахсын биэр аҕыйыы буолуохтаах. Туттараллар. 16 киһи туттарар билигин. Тоннатынан хайдах буоларый? Күҥҥэ да. Күҥҥэ 200-тэн 300-тэн тахса. Литрэ. Тугу үлэлиигини эбэһэнэһэскэр туох киирэри? Манна рабочайдыыбын, оһоҕоттоҕун деген. Манна иһит хомуос сулуйабын. Үүтү тутаҕын? Үүт тутабын. Манна төһө элбэх үүт батарый? Манна да тонна, биир тонна батар. Тахайын баппат буолар, хороҕун онно уурабын. Ото билигин бу күннээҕи бэһинэн тугут? Билигин да бу хеппэрээтэр таҥааһына, Онтон бу иһиттэр хомостор хуйуохпут де. Онно оһоҕоттооһуна бар. Оһоҕоттоҕун диэн. Бу маһынан оттуллар бу. Э, оһоҕун оҥороот да? Күҥэ хасыт тоҕун yok? А, да, ба. Киэһэ түөр туох бар, бойлер бар. Ону холбубут киэһэ түгэр. Күҥэ түөр, күнүс түгэр маһынан. Бар кимки. Өрүүгүт булай, өрөбүллээххит да? Оо, оһоҕор алаппа. А так манна үүтү күн өрүү тутабыт. Э, күн өрүү диye. Бэйэҥ эмиэ үүт туттарар эбиккин дии? Аа, туттарабын. Хас сынахтааххыный? Алта. Алта ынахтааххын. Бэйэҥ кэтэх хаһаайыстыба буоллаа дии? Аһаа, кэтэх. Хайдах үүт хайдах туталларый манна? Тутыыны? Кыһынын үүтүн хайдах буоларый, төһө элбэх буоларый? Аа, кыһын аҕайыр ба. Кыһыннар үүр эбиккин да? Аа, кыһын, кыһын, кыһыннан тохтообокко тутабыт да круглый год. Барыстаах да ынах тутар. А, барыстаах да буолла. Эн буллаҕына били 38 тыһыынчаны ылаҕын да чоҕуна Оо, оо, туттарар дьоннорум баттар буо. Аа, эн хаһаайыстыбаҕын диэ. Алта гынар ынах тутта. Алта гынар. Бу үүт пастеризациялыыр турбута быйыл. Ол диэки барыахха. Хаҥа оборудование да? Аа, хаҥа турбута эрээри билигин үүт аҕыйах буолан кыайан пастеризациялаабыппа үүт элбээтэҕинэ. Ол пастеризациялыыр бүтэр манна хайыырый кини? Туох процеһа? Манна үүт оргуйар. Онтон оргуйан моһойуттан баран оолонон түһэр. Махтал. Тыа хаһаайыстыба төрдүлэр онтон иһин кыралаан бу ыаллар үһүлэнэллэр тухтууллар онтон хайдан баран иһиэхпит диэн. Орто орто иһиэнин олоробут сүүрдүү олоробут диэн биилэр. Улахан хаһаайыстыбаын хуохпалаахта? Улахан хаһаайыстыбалаахпыт, но били биир ысхапыкаалаахпыт онтуга буолла билигин ити ынахтарын мелакка тураллар дөрүн таххан көрбөтүбүт этэ. Переработкалыыллар эмиэ манна. Икки переработкалыыр ирдээхпит манна. Атын дэриэбинэлэргэ холоотоххо холобура суохпа. Биһиэ кыһыннары үүт тута тураллар дите. О милк астеннар бити кыһыннары тутара дьонтэ. Түүхүлээхтеннары каччыланаллар баһын орто хамнас ылаллар кыһыннар. Онтон бары оһоҕунан олороллор эбит дии. Мас кэрдэр идэлээнигин хайдаҕый? Ото биһиги оттон субсидированный окколоробут. Дигинэн бу аҥарбыт уотунан олороллор. Бу Бүлүү хүннүтүгэр Хунтаар оннуну бу субсидированный ата оһохпутун көтүрбэппит баба оһох тыаһа диэн тыачыр. Та мас кэрдэргэ оттон билиэт ылан хайаан та баар мастыырга. Эн оттор мас бар. Оттон на проблема буолбат. Билиэт ыллыбыт ханна проблема оһоҕун оттон олоробут. Это не хотуха игин чааһа кыһалҕа батах балаахпытта. Оо. Эн сирги толкут онно көҥүллүүрдэ. Үчүгэй. Үрүннээн это хахан быһаан дьарыктанабын тыа киһитэ химмиэтэ дьарыктаах буоллаххын эрэ айахпыт ииттэр буолуо диэммин. Урут мас куһан эретим бастаан онтон кэлин 2012 сыллаахха Гоголь Леонид Прокопьевичтэн көҥүлү киһитин угун көрсөммүн онно уоллан тимиргэ тимиргэ хаҕалаабыт онно онно тимиргэ устун көһө аалбыт Николай Лиска Харыа Белекүҥҥэ Данил Хааскалаахтыын билсэрдэйинник киһи киһиттэн үөрэнэ бэхтиин үөрэнэн бэйэҥ үөрэммэккин ат тин төрдүбэр да бааллар этэ уһаналларын төрдүбэр да туохтаатан тон да үөрэнэн Аны интернетин атылыбын диигин дии. Кэлин ото биле интернетка көспүтүмден наалаах вырып буоллаана мииннеге таһарытып түгэсти Алмазна провинция. Биле пандемия буолбута ди. Пандемия буолбутугар кибилекки халка киһини ордук өйдөөх оҥорорду хайдатты дии санаабытым. Эфанда үс кредиттээтим хааны дьиэ туттаһдьабыын оҕолор үөрэхтэрин хаттыта диэҥҥэ ол кредиттэрбин туохтааһыттахпына пандемия балаабыта буоллаабыта Ойдеммын интернет үлэлээн көрүөххэ дэриэбинэ алар киһи төкөһөххө киирэн үлэлээн көрдүм бастакы туохпун. Это мин дьол барда хайдатты биир оһаҕана биир американец көстөн кэлбитэ. Көрүн, а? Көстөн кэлбитэ аны. Ылабын диэтэн. Атылаһабын Мехигэн отчу баһаар баппын тастыйдыын. Мун бестигин чалах быах былаатын. Этэһин биир ылбат эгин диэммит. Били уже паника түһэйдэ курдук хайдаанына. Иин биир ылбат эгин. Бу бестигинче, эһин бестигинче диэтим. Онно киһим ылабын диэт. Ыыттыбыт. Оннук барда, ол киһибинэ хойукка дылы үлэлээбит. Кини хакастыыр. Кини хакастыыр, онтон була кэлин билбитим перекупчик быһылаах араската. Оны кэлин манна Франция ыыт, онно ыыт, инне ыыт диир. Ыытан иһэн, ыытан иһэн, ыытан иһэн. Ото хаччыын Хаччытын визаны түһэрэн иһэр. Ааны виза баар этэ. Чөдүргү баар этэ. Тас дойдуга үлэлиир. Таһын туохтаан баран ити бу суба буолаабыт, табыллаабыппыт. Онтон эмиэ кыһалҕа буолбута, онтон миэрэ интернеккэ туохта. Онтон мой бизнестэр былырыын этэ ду былырыын аспыттара. Били сайт аспыттар онно киирэммин. Былырыын республика үрдүнэн бастаабытым интернетка интернет маҕаһыын аспыттарыгар. Кинилэр сайттарыгар 60 киһи баарыттан товарооборот ааҕан таһаарбыттара Хэттэ истэн да хандаччы миллион кэриҥэ товарооборот миэнэ буолан бастаатаххым үүбэтигинчэ туох ылбытын билиис. Төссөлү. Итте дек көлөлөөн. Кинилэр ордук тоҕо интириэргилери битиэти тасымык дойдумуктара. Ордук хайдаара хақ ото билиһим мир ол аңар да соҥоһуккун эрэ биэрбэккин ба. Оҥоһуккун оҥордох ол киһиин кытта кэпсэтиэх ханна былахан хайдаа чэһин ис туһааттан киирдэххэ туохтаатахха били киһи хайдаа туа туохтаат арыллан арыллан ылар курдук. Онно интэриэһиргиир элбэх эбит. Онно хайдаарайын туризм хайыннарыахха эбит дии санаабытым. Дьон интэриэһэ эбит дии санаабытым. Онно историяны өттүнэн туохтаан киһи хайдах баһырга бизнес арыйан эбит. Ыраах олоробун диэн булбатах диэн. Ыарахан өттүгэр да арыйыахха эбит дии санаабытым. Билигин это оннук чэй биллэн биллэр үксүн билигин кэлин ол интернет успейдаабат буолааллар. Акаастан били үрүжүрдэ акаастыыллар бэйэм туохпун кыайан успейдаабаппын кулунтаммар успейдаабаппын курдук. Ото хакастыр дин кимнэ хакастылар? Үстүн билигин боллаана Москва түттэ хакастылар. Оччоҕуна чи саха быһаҕа билигин бренд буолбута хайыр эбит, көмөлөһөр эбит да? Хака быһаҕа төһөн били тоҕуһуон сыллартан уже рынокка дьиҥэ таххан уже билиэн курдук били тас быһыытына көрүҥүнэ миҥин да быһылаах таҕыста була үксүн ото мен санаабынан таһаата үксүн маҕаһыын эмиэ таһаарар ити ким уус аас баһараңыр көмөлөһөр уустарга ону эми кытары үлэлэһэбин инньэгинэн идэлгин аһаан аны биир кэмҥэ Надялаах эмэ били оҕолоох араһаммыт эмиэ бииргэ республика үлэлиир диэппит уол оҕолор манна биһиги буоллаан то биһи лааҕырбыт үлэлиир билиэн даҕаны Манна лааҕыр үлэлэтэ Уох манна бастаан манна үлэлэтэ диэп онтон буоллаана централизованно Хунтаарга бэт арыйабыт киингэ диэбит курдук. Ону уустар тиийэн үөрэтэр. Уустар үлэлэтэбит аа профлиссейга Сосин Олег Константинович директордаан дьэн раза онно киирэн баазата үчүгэй болонно киирэ аалбыппын онно үрдүгэр боллаан били снабжение түгэн үчүгэй этэ. Оҕолор интэриэһиргииллэр. Интэриэһиргиир, интэриэһиргиир. Билиҥҥи үйэҕэ это, конечно, чэпчэки өттүн көрдүү буолааллар. Уол оҕо. Ол иһин хайдах уол оҕо улахан внимание уруохха наада буолар диэн. Ордук өттүгэр үрдээр диэн толкуйдаабыт. Көрөр оччоҕуна билигин холобура инник тыа сиригэр олорон бэйэтэ бэйэтигэр уһанар киһи итиэн курдук араас суолу тобулуон сөп буоллаҕа дии. Тобулуон сөп. Уох Кини отача бile харгыстара диэн ыарахан диир кыах уох ыарахан диэн өттө биле. Берибин хүгэн иһэр киһи ыарахан өттө биле. Ол ыарахан эҥин дииллэр ми хайдали таай харгыс эҥин дечейни диок эп. Харгыс ыарахан эҥин диэнне. Эн биир киһи туоруур да оннук ыарахат. Эн туоруур кыһаллаа киһи токкуйдаабыт кэ былырын наалырбыттар диэн. Диэн. Интернет ийэтигэр туох ийэтигэр. Хатаак бile харгыстарым диэн мен үстүн туохпун расхода материалым почтанан ылабын. Почта кэн услуга түрдү тураарым билигин электрический түрдээтэҥин индигинэн хайдаары хүөн били. Охсуулаах. Тоболлар хин эриһэн олоробут бака ту-ту-ту үчүгэй үтүө кэлиэдэн эрэнэбит иннибиттиэккэ. Анан Холобура бир быһаҕы төһө уһуннук оҥороҕун? Биир өтө ыйга бу диэн бас эрдэ үлэлээх киһи киирэ туран киһээҥи дылы. Ыйга үүрбээҥ быһаҕы. Олох били өстөбүн өрөөбөтөхпүнэ диэн таһаарабын. Отон уонна оннук былаанныыбын даҕаны. Баччанан уруохтаахпын, баччанан гыныахтаахпын диэн. Даҕаны билигин ол ыйга ыйга били ханаабар чорботтон атыыга хаалларыам дии атыырытын да стабильно киирэ курдук аны бака т диэн. Очо хакастын хакаска. Хакаста хакаска киирэн ола курдук. Отон эрээри били арыт хакастам үтэ аалааччылар оччоҕол атыыга такка. Это били интернет ийэтэ интернет ийэтэ били буолан буолбак киһи хакастыы ба. Туох диэххин оннук. Буолар Очо киһи тыа иһигэр олорон маннык үлэлээн эбии дохуот ахсын хөптүө. Эбии дохуот ахсын хөп. Быһылаах бассыана. Эрэ киһи оҕотох бэйэтэ тииймэт. Ону хайдаар мин бэйэм токкуйбунан тыа иһигэр олох ман итинник хайысхалаах киэҥ көрүүлээх атыыһыннаар эбит диэн киэҥ уопсайынан тыа хаһаайыстыбатын продукциятын өрө таһаарар. Эбэти былыргы атыыһыттар курдук. Кинилэр буоллаан маҕаһыыҥҥа холобур киһи аҥардас атыылаһа кэлбэккэ дохуотала кэлэрин курдук диэн. Оччо мин холобур үлэм худургу мин ол кэлиэни кытары кэпсэтэ сатаабакка онон биэрэ турабыт кини бэйэтин дохуотун таһааран кини кэпсэтиэ буолла диэн. Оччо мен продукциям элбииригэр хайдаара ордук буолуо этэ диэн. Эн бириэмэҥ ол били от клиент Мин буоллаана билигин буоллаана ИП-бын, бэйэм буоллаана директорбын, бэйэм рабочайбын, бэйэм туохпун диэбит курдук. Менеджербин диэбит курдук. Ол Вот итинник еще бат үлэлииллэр Уус-Алдаҥ ити ким бэрт устарын еще бат үлэлээн эрэллэр бахпабаланнар онно добуун эҥин диэннэр билигин. Уонна Данила Хаскалар еще бат үлэлииллэр элбэх буоланнар. Отон эн билин холура биир эмит инник сыстар хоҕус эдэр киһин үлэтиэхин өптө. Илии атаххынан. Ото үлэлэтэр диэн буоллаҕын эн уже хайда хамнастыаххын наада курдук онто миа компаньон курдук үлэлэһэр хайда билбэт киириилээх таххыылаах баар буоллаҕына кини талааныттан дьоҕуруттан тутулуктаах. Дьоҕура уох киһини хайдаттаҕына эн Хайа да хамнаска кыайан хайда да хамнаска эмми таһаарбаккын. Онон дьоҕур диэһин улахан. Хата хака хака барыта дьоҕурдаах быһыылаах. Мин бу хэбэскэ хаҕана били армия алгыс болур тиийбиппитин били ди туох устуруйдаатыран якуты диэн таһаараллан тигэ таһаараллан раады пиисэр игин буолла даан хака буолла талааннаах диэн токкуй баар туохаран чахчы баар хака олох түрдүгэр бар тыйыс олоҕо туохха бар олорорбутуттан да хайдах туһалаах Ханна да хыаналан абытынан бэйэбит талааммытын бэйэбит арыныахпытын наада буолар. Угуйун арыйатын хоҕус тухайыһар. Бу араас эти чүүчэҕэ диэн дьиэ уокка туттар. Кухонный буолахта. Кухонный диир курдук чүүчэ дьиэ туттаргаар. Моста. Вот черный крабтан харамас. Ээ дьиэ. Тунтан бу кутурук күннаа. Аны бу хайыр туох диэтин дии ол соҕуруу тылыр буоламмын охсуу үөстүүрбүн диэн ити тоҕо? Хобуата итекке титүө ордук интэриэһиргиллэр, тардыһаллар. Кини туоҕун буолуохтаах диэн. Олох тугуйун чубайды. Аа, уонна үксүн бу курдук. Уонна барытыгар бу маннык эһэ Ох, барытыгар гыммаппын. Ити хакаас быһыытына били бу хараҥаатыгар оннук фосфордааммын кутабын. Ото били интерестар даһатыгым ба. Ким хайдах. Бэйэм билиҥ бу да? Бэйэм климом турар. Түксү манна күччү быһахтара каастылла бу шейниктин уолаға киэнигэр иҥин курдук. Үөскэ дьалларыгар оҕуруот түөрүсү индига каастылла кыран. Быһычча. Ото бу харысхал курдук айпатты чубайды. Ото бу хаата харысхал диэн оҥорбутум. Аан бастаан таһаарбыппын, аан бастаан хакайрын гербэлээн оҥорбутум. Ырааттыгын Москва. Ити балык диэн дьайдэргэ үчүгэйдиэннэр хэбилииллэр. Балыктылар икки өттүгэр күнүгэр угуллар диэннэр. Халын буолар. Хайалаар өттүгэр угуллар диэн аар эргиллэр. Бүттүн эмиэ куххатта. Кырдьык да Добрэллэри балки диэн аттылар. Акаастылар. Тоннык үтүөҕэ бардыы нигин диэн бир Хата химми ханнык баар үлэҕин химмир ис туһаантан буран туран оҥоро. Өттө били химмир хайда дууһаҥ бэриллэр ба. Олиһин ордук дьон тардыһар. Дууһаан химмир үлэҕин хылааһас илииҥ хылааһын бир ати ис туһааттан оҥордоххо били хайдара киһи санаата тутара хабарта илиибэр олоруу тыын үчүгэй буолар. Барытын онно Бүксү ханна истэ араас дьэн бүксү Москва кеккен бар. Туохтаах. Анан көрүҥүтү Төбө Дьаархан диэн хадер биһан алтырыраах па курдук этэ. Дьокуускайтан куораттан ыраах. Ыраах па курдук этэ. Бүгүн кэлэммит имитте ханна бар иһин көрдөх биһиттахпит. Төбүлүн үйэҕэ атын интернет үйэтигэр, сибээс үйэтигэр түргэн диэн. Туонна киһи маннык туох да хадда историяны хархаһын үөрэтэн баҕарар эбит. Олор бу диэкки биһи дойдубутугар итиһиэ туоҕар Георгий Терешкин диэн бэйэтэ кулубалаан олорбут киһи баар. 903 сыллаахха да аан дойдутааҥы выставкаҕа Франция илдьэн Хунтаар уусуран оҥоһуктан уурар. Этте. Тыгынча 903 сыллаахха интениэх баара да хатта билбитэ дии. Оччо биһи тоҕордуохтаахпыт инде топпу кэлэр. Би аныгы ки хайды ки тэссе киҥник көрүллүөхтээх диэн. Өлүөнчэ. Кыаллыбат диир кыах уааты диэн. Кыаллыбат те такаанна кыаллыбат курдук хатаммат те такаанна хатаммат курдук хатаныахтаах кыаллыахтаах диэн. Онно били киһи анаатын этэн эмиэ төһө даҕаны туохтаабакка анаан итээрин үлэлиигин Хаҥа баһылык быһыытынан туох соруктары туруораҕыный бу нэһилиэк хайдыытыгар? Нэһилиэк хайдыытыгар Уол иис өттүнэн туһуолбут иис үчүгэй буолуон наада, сибээс үчүгэй буолуон наада уонна залбытын туруорсуохпут хаамай ол ыччаттарбытын мунньа Һуох. Дьэ бастакы туохпут ол буолла. Онтон уже көстөн иһэрбит. Дьэ Саха сиригэр бу Фроментий Софронов диэн ааты истибэтэх саха арааһа суоҕа буолуо. Дьэ кини күнү таптыыбын диэн ырыатын истибит эрэ барыта кэрэхсиир. Аны туран буоллаҕына кини Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училищены бүтэрэн кэлэн Ньурба көһө театрыгар өр сылларга таһаарылаахтык үлэлээн бу культура эйгэтигэр бэйэтин кылаатын сүҥкэн кылаатын киллэрбит киһи диэххэ уонна оттон Түбэ Дьаархаҥҥа кэлэн баран маннык улуу чулуу киһини кытта кэпсэппэккэ барар аа табыллыбата буолуо дии Фроментий Петрович. Эн аккынан бу культура киинэ эбитти. Бэйэн билигин хайдах үлэлэһэҕиний манна? Эргэ кулууп баар этэ. Мин үлэлиэкэлэрбэр мин аҕабан алта сыллаах эргэ кулууп баар этэ, биэн этте сыллаах тутуу. Олох былыргы тутуу окономан эргэрин эҥиннээн олох туохтаабыт этэ. Ону үлэлии кэлэн бараммынтан Манна Марфа Даниловна Антонова диэн эбиэ бэрсээти баар этэ, биирдэ киирэн оттон чайты кулууп арай иэдэйбит буорайбыт хаҥа кулууп боппуруоһа хайда буолуой диэн эттим аны дьэ ким да ыарахан буолуо диэн буолла. Сону хос онно чообал кыайыы түрдэ ыла хос диэн иэйэ кииннэнэн олорор этэ. Чоол директорын кытары кэпсэтэн көрүөхпүт эрэ диэн киирдибит. Онно буоллаҕына киирэммит хоһус кэпсэтии буолла онно дьэ Аача боробалаан көрүөххэ диэн диэн боробалаан көрүөхпүт диэт. Инньэ гынан сарра зоһонтон дьавал этээппитин кытары мас кэттэр боҕо дьону ыыппыт. Инньэ гынан мас боҕо киллэрэн дьава туохтааннар улахан умбаҕа Ленинарска проект кулуубу тутан таһаардылар. Да үөрүү көтүү бөҕөтөн үчүгэй баҕайы олоҥнору үчүгэй. Икки этээстээх. Онтон балара дьа кыһын тиэн кабитет доҕор дьа тымныытынан хакырым. Оо, чакалыанньа доҕор олох оло үлүөбүт кэргэним Нина Ильичнаттан туох хаатыҥкынан таһынан хаатыҥка таһынан өссө холуха кэтэр этэ. Оннук тымныы этэ. Тоҕо муҥнанаммыт түүрбэ ылыссатыгар онно үлэлээтибит. Онтон дьэ биир мэмиэҥҥэ эмиэ алахатаныахпыт суох диэмин эмэ киирэн көрдөссүбүт туохпар хэбиэппэр эммэн туох хэбиэт уонна Анатолий Баһылаевич онно первый туох зам этэ. Улуус киэнэ. Улуус киэнэ. Ону кытары кэпсэтии буолла, инньэ аппыгыт Анатолий Баһылаевич бэйэ токкуйда дьэ диэн баран ол киһиҥ дьавурга сразу Ынараата киирэ туруосу быһыылаах дьэ аттаҕына дьэ хаа кулуубу тутабыт диэн буолла. Инньэ гынан Дьокуускайтан дьэ бу куругуляк маһы дьэ тиэйэн аҕалан тубут отдыһыаналаах эбит. Уонна бу брускутаар үрдээх ынылаабы куругулягын. Дьэ инньэ гынан бу кулууп тутуллан аҕалла. Инньэ гынан итиннэ мен Анатолий Баһыловичка туох да махталым мынна тэтэрбин үрдээх үгүрүөр киһим ити. Инньэ гынан дьэ кини үтүөтэ буолан бу кулууп тутуллан дьэ ичигэс баҕайы. Ити тоҕуһун 11 сыллаахха, 2011 сыллаахха, 2011 сыллаахха үлэ киирдэ. Инньэ гынан билигин абыранныбыт ичигэс, дьон да сылдьар буолла. Оттон аан маҥнай тоҕо кырдьаҕастар бу тугун хара маһынан эн тутулуу тоһоччу эһэргээбэтэхтэр, ол кэлин биһигини үөрэнэннэр ичигэһэ дэбэт, олох манна атах таһыйынньах илдьиэххэ, урукку кулукка олортон этэргэ унтуунан кээтаҕа тоҕойет. Онон билигин ичигэһэ үлэлии олоробут. Туох норуот дьиэтэ үчүгэй. Тан хас мероприятие залы үксүөр туола үһэр, хорҕортон топустолор бол ыыбыччар боларынан хүддаан хөбүлээн олорор нэһилиэнньэ кулубун. Аанньаҥ да төлүүргэ да үчүгэй. Оттон билиги Нина Ильична ити мин кэргэним. Туох Аман Өс оҕо норуодунай театрын 86 сылтан туохтаабыта. Төрүттээбит онно били куруһуогу тэрийбитэ маҥнай онтон дьэ народный коллектив буолбута онтон дьэ бу 2003 сыллаахха туох мин Андрей Хабиска киирэммин биһиэни народнай театрыгын дайда буолуо диэппэр токкуйдаан токкуйдаан баран дьэ киһини түһэн биэрээйиккит не диэн народнай театрыгар көҥүллээн ньыгынан икки Оҕо народный театр. Оҕо народный театр. Өрөспүүбүлүкэ хуоччоодох театр. Манна ханна да хуох. Ол иһин дьэ бу үлэлии олоробут. Оҕолор оточчоонуттан эргиэ худык туохтаан хаймаасатын ааты буолла тугар гынна оточчоону хына таарыахха билим бола холобура иккилүү үсүөҕүн холобура күн аайы манна дьарыктырын гынан ол биһиги оҕо народный театр буоларбытын пока ыһыкта иликпит. Маннык республика хуоҕа буолуо диэтин дии, 70 километр. 70 квадрат метрга хуох. Маны буоллаан мен хебиэрэп тоҕуон сылыгар анааммын холобура туохтаабытым токкуйдаабытым онно буоллаана Данила Борисин төрдө бу ыгатта уола баар этэ. Ол уол Ньурба театрыгар художниктаабыта иҥнээбитэ онно культураҕа үлэлээбитэ художнигынан ол уолун гынан аҕаламмын биэс буоланна кэлэннэр дьэ мин оттон кини эскиз оҥорбута үчүгэй баҕайы эскиз ону буолла дьэ хибиэрэби хайаан даҕаны тиит төрдүгэр биирдэ хассан да ол уолум ийэ кэлэн күлэйдиһэртэн арай өрүс үрдүгэр киирэммит биир тиит төрдүгэр олордубут иккиэн хасса да эрдэ ону маны эһэргэ ол олорон токкуйдаатым бэрэ хибиэрэп туһунан туоҕа оҕотторбут киһи Араа тииттэрдэр олорон били адьа били туох бар көтөрүн үүрөрүн бүтүннүүтүн ээ дьэ ыҥыран аҕалан туой олорорун дьэ токуйдаабыт киһитэ инньэн диэн уолбар эттим худуойбар дылар эскиз оҥорор диэм. Онтум уолум буоллаҕына ээ диэн баран 200 хонук иһинэ үчүгэйкэ ама дьэ эскиз оҥорон таһаардым бу. Субу хороҕом туохтаабатахпыт ыйаабатахпыт ол баппат эн диэн. Барыта хеттон квадратный метр дьоһорду бу маһынан хаһыыны токуйдаатым. Инньэ гынан ону мас хата бэс баар этэ былаахы ону буолла дьэ Ньурбаттан эби уолаттара алтаата инньэ гынан дьэ икки ый сотуор хагырыам дьэ ырыылла аны бэһинэн буоллаҕына ити маһынан хаһыа үрдэ ыархан иҥиир курдук оттон тиитин була үргэс курдук гыннахына били элэс гынаалар туга сурката оттон мандан буоллаҕына олохтоох Дьэ ону көрдүлэр инньэ икки үс сатыар бу хеттон квадратная метрини туохтааҥ эбиссилэр хаһаҥ эбиссилэр ону буолла урут бу биһиги кимиэхэ эргэ ол көтүллүбүт ол кулупканы турарбыппыт ону буоллаҕына ровно сыана ньохубут үчүгэй баҕатык туох гыммыппыт хаайбыппыт уонна атын болоһутук ойоҕоһугар сыана зал ойоҕоһуна хут эмиэ хутук турбут курдук турбуттар инньэ гынан туохтан наһаа үчүгэй баҕатык көстөр этэ билигин атын Һин көстөр быһыылаах. Тоосанын сыала хоруга чон культура гена хайда булуктагай билигит? Тыһыла хоруга диэн механабар норуокка тан тейе хуакканаада норуоту бэйэҕэ олох араары хуакканаада олох чугас сыдьаадьаадьаадьаадьаадьаада онно киниэхэ дьаһаптаах үчүгэй мероприятиялары тэрийэххэ Манна кэлэн үлэлии хамнаһы дьарыгыккын дии. Хаһааҥҥыттан үлэлии даҕаны ким ыҥырытынан кэлбиккиний кэпсээр. Бу манна 2023 сыллаахха кэлбиппит. Оттон ким ыҥырыытынан диэн буолбакка, оттон бэйэм халайааччы үлэтэ тахсыбытыгар интэриэһим улаатан, туохтаан баһылык кэриэммин туохтаабытым. Онуттан Кэл хасыҥҥы күнүгэр баһылык кабинетыгар киирэн олорбутум уонна приказ тахсан заявление суруйан үлэлээбитим номнуо үһүс сылыгар барда дьиэ кэргэммин барытын көһөн кэлэммит манна оҕолорум дьыссаакка сылдьаллар кэргэним билигин төрөөн кыраланан полходу олорор кулуупка уусуран салайааччынан үлэлии сылдьыбыта онтон билигин полходу баран дьиэҕэ олорор Онтон Түбэ Дьаархаҥҥа кэлэн оттон халайааччы үлэтинэн халайар эйгэҕэ хаһан даҕаны үлэлээбэтэҕим. Бу иннинэ оттон дьэ кэлин опытыран, иҥиннээн киһи туохтуур үлэтэбит. Кыайар үлэтэбит. Кыайар үлэтэбит. Түбэ Дьаархан тугун сөбүлээтиҥ? Түбэ Дьаархаҥҥа оттон бу манна үчүгэй диэн дьоно эргэтэ элеккэй туох бука бары трудовой дьоннор үлэлииллэр үлэни бары оройуттан туппут диэман үлэ диэман бары муннук катаабыт дьоннор туох бар дэрэһиннэрбитигэр иҥнэрбитигэр барытыгар нэһилиэк дьоно бука барыта биир киһи курдук биир санаанан кыттан тэрэһиннэрбитин үмүрү тутабыт бар чүөпат. Отеһи культура киинэ хайдах хайысхалаахтык үлэлиигитий холобур иһин эппиэтинэскит улахан буолар бу кыыл уолун курдук уоллаах тон киһилээх дьон. Биһиэхэ отто бу Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уоллаах буоламмыт эппиэтинэспит биллэн турар эппитин курдук улахан. Онно тол гынан баран бииринэн хибирэптээх буоламмыт биһиги холобура мин араас эриэхэбэй боппуруостары, иҥиннэри эн чэпчэкитик аһарабыт диэби курдук. Көмөлөһөр билим. Көмөлөһөр үһэттэн улуубайбыт баар буолан эн били тыын боппуруостарга эҥин судургутук туохтаан кэпсэтэн ипсэтэн аһарабыт. Төһө көхтөөхтөрүй тэрээһиннэргитигэр, ол түмсүүлэргэ төһө дьыллар? Түмсүүлэргэ оттон сылдьаллар. Биһиги нэһилиэкпитигэр түөрт түөлбэлээхпит. Түөрт түөлбэ төрдүөн талайааччылаахтар. Ол хайаат халайааччылары отон тэрээһин буолар буоллаҕына, эрийдибиттэҕин хассыҥы күнүгэр бу манна методиспит хоһугар киирэн бука бары мунньахтаан, тугу ыытабытый, хайдах гынабытый, туох буолар түөлбэннэн күрэх буолла даҕаны бары үмүрү тутан үчүгэй баайдык ыытабыт. Тэрээһиннэрбит буола тураллар, гастроллар кэлэллэр. Онон бу маны уһук нэһилиэктиэннэр гастролердар туохтууллар. Тумнаарын аллар. Тумнаарыгын аллар. Онон тин мики ырыһыт тиһин ыллаабытым мигиннээбитим туһалыыр диэх ханаада. Мин барынарын били көрөн истэн билеттиибин, кэпсэтэн да билэбин, ол иһин быһалыы курдары эрийэбин. Уоннаттан баһаалыста кэлиҥ диэн. Хэп, хорошо. Эн эрэ буолан кэлэбит диэн Эссе дьэ, аны дьон сылдьар. Кэлэллэр концертпытыгар уонна эбэһээт концертпыт залбыт иһэ тобус толору буолар дьон. Ыаллыгытыр нэһилиэктэн эмиэ биһиэ кэлэннэр кэлэн харах кулгаахымнатан бараллар. Аха уонна эдэр ыччаттарга этиэх баарыбын бу курдуттан үөрэххитин бүтэрэн иҥиннээн билигин тыа сиригэр тирэх ыларгытыгар наһаа үчүгэй условиялар бааллар билиҥҥи үйэҕэ. Онон ыччаттар толкуйдуу барбаккаҕыт үлэ миэстэтэ көһүннэ даҕаны культура эйгэтигэр культура бэйэм идэлээх биир идэлээхтэрбэр культура дьонугар эдэр оҕолорго тыа сиригэр баран үлэлээҥ, тирэҕириҥ, уонна киин сиргэ талаһыҥ диэн санаабын этэ. Тыа сиригэр халыырдык диэн. А тэһи условиятын оҥордулар? Биһиэхэ барыта условия манна баар, дьиэбитин оппутун хааччыйбыттара. Онон оттон бу үлэлии хамныы сылдьабыт. Мен көрдөхпүнэ, нэһилиэк хайдах эрэ наһаа сахалыы баайтыыннаах быһыылаах. Эдэриттэн эмэниттэн тутулга оһох бары хайдах эрэ билэтэргэ дылы саха тыа сирин олохтоохторо диэн дьиҥнээхтии киһитиэн сөп. Аты баарын хахалыы хахалыы да аттанан эрэбит быһылаах хахалыыны оҕолорбут хахалыы иитэ сатыыбыт үчүгэй традицияны тутуһа сатыыбыт тем более бу улуу киһилээхпит эһэргэ дойдуттан буолан да мусул бараалы хоту төһө кылларын хахалыы оту көрдүүр пат Каждый вторник биһиэ манна это оһуохай буолар. Оҕолору кыралар тоже оһуохайттары үөрэтэллэр иэн уже кэлин бэйэлэригэр ханыытайтар күчүө буолла маннык культура баар это туох баар диэн тон үчүгэй үчүгэйдиктэринэн олороллор оскуола оҕолоро. Ити курдук, Кыыл Уолун аатын оскуола буоларын быһыытынан оскуола оҕолоро хас оптуорунньук аайы бу курдук бары мустан оһуохайдаан үөрэх дьыл күнүн саҕалыыллар эбит. Кыра эрдэхтэриттэн оһуохай омуннаах тылын-өһүн кинилэр иҥэрэннэр киһи буолан киллэрэн саха буолан сандааран тахсалларыгар олугу уурар диэн учууталлар даҕаны, оҕолор бэйэлэрэ даҕаны этэллэр эбит.